Kiçik aynıñ 23-nci künü halqımız içün facialı bir kündir. 1918-nci senesi bolşevikler halqımıznıñ siyasiy lideri, müfti Noman Çelebicihannı vahşiyce öldürdiler. Onıñ bedeni Qara deñizge taşlanıldı. Сегодня трагическая дата в истории крымско-татарского народа. В стенах этого здания в ночь с 22 на 23 февраля 1918 года большевики жестоко пытали и убили крымско-татарского политика, общественного деятеля, поэта, духовного лидера, первого муфтия мусульман Крыма и Восточной Европы, президента Крымской Народной Республики. Человека, который мечту народа сделал реальностью и стал первым президентом народа Крыма. Его тело расчленили и выбросили останки в Черное море. Ant etkenmen milletimniñ yarasını sarmağa. Nasıl olsun bu zavallı qardaşlarım çürüsin? Onular içün ökünmesem, qayğırmasam, yaşasam, yüregimde qara qanlar qaynamasın, qurusın! Ant etkenmen şu qaranğı yurtqa şavle sepmege, Nasıl olsun eki qardaş bir-birini körmesen? Bunı körip buvsanmasam, muğaymasam, yanmasam, közlerimden aqqan yaşlar derya-deñiz qan olsun. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege, bilip, körip, milletimniñ közyaşlarını silmege. Bilmey, körmey biñ yaşasam, Qurultaylı han bolsam, kene bir kün mezarcılar kelir meni kömmege. Noman Çelebicihan ruhuna El Fatiha. Euzu billahi mineş-şeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanir-rahim. Maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Amin.